kathay cham kho twna phuamlingmei kaguayna ta karianpui tuang the. First John le Third John kak khou nai bammei, Second John ti hei tabui zaeng khou ruina select sw tuang cho tw tha, ata kasiamhna bam bammei taw nganvna, atuang mentor swna bammei, kabam baih thangc bammei pastor khat nai. Thukdukmei kaganv guang pi ganv khou kakhou alamna pary ra rapna bammeipu rui akhou kaganv kathuicna pary hei pat pat tan tan tuang. Kamei pat pat bammei pary tei zauclou khou nai e, zauclou mak khou thu nai. Kummei ki Second John book ha katuang phuamling ta duang lana Second John hei zauc key kamei tuang sermon nunc tei kinglou pi ganv khou alungning khou Ravguangc rui kachuloumei khat sw e. Direct swna katuang sermon tei lat pat dat lana nangniw khou present sw ni tw tuang thu ram mak ge. Kummei ki kamei ruina ra bammei pary tei ai rui kinglouna Ravguangc rui akhou kachulou datmei khou ta sermon develop sw dat lana mi tuang Sunday kathumh hei Second John tuang book tuang thukmei kaluan tei zauc cham kho twna meic guay. Second John tuang outline hei verse 1 khou ruina 4 hei, walk in the truth, sumhmei khou lungcloumei, sumhmei khou lungclouna tat khang hylouna bammei tei pa tow e, ai rui laaloumei khou. Verse 5 and 6 khou, walk in the love, nzianmei khou lungclou khang. Christian tuang panty khou nzianmei khou lungclou khang katiulou e. Verse 7 to 13 khou, warning against false teacher, dinlanmei amu zung nunc guang punimei khang ta ramh thayna bam khang katiuloumei tei hylouna naimei tei pa tow e. W khou ruina kahowna bammei tabui zaeng cho the aniu ramh guay ni ningtow gay khang kasiam bam ta nai, walk in the love, warning against false teacher. Mi tuang luan khou pary kathumh twna study sw nimei khou ha, introduction hei mi tuang book luan khou zauh khang kage nai. Mi tuang Second John hei Bible khou Genesis khou rui thau lana, thau reymei khou rui thau lana ndauhloumei tuang book nai bammei book rui 66 khou hei dui liangmei tuang book hei Second John e. Bible khou nai bammei book guay khou rui dui liangmei book hei Second John the. Mi tuang book hei dui liangmei ramh mana, tumei khang hymei tuang book ha. Meicpui khat khang, tumei khat khang, ntumei khat khang address swna hymei tuang Bible ha Second John hei na. Thau reymei khou rui thau lana ndauhloumei khou, Timothy khou, ramhmei thei Ephesimei church khou, Colossimei church khou, Titus khang hyna bammei hei tumei khang ni de, gaanvmei khang ni de, aniu pana bam de ki. Ai rui hy bammei chithi hei tumeipui nang khang e de twna hy bammei tuang chithi Bible khou hy keylouna naimei hei taw sa bammei tuang Second John na hy bam khwan e. Mi tuang book hei thow rui hy tuang cho twmei hei zauc keymei kang khou mi hei Apostle John rui hy tuang e twmei hei lai. Tabui zaeng khou rui tu thei, First John le Second John hei zaucmei kang khou kamei rui hyloumei tuang latrik zam hy guay tei scholars nunc rui na, heimei thaymei nunc rui kathay lana mi hei John rui hy tuang de twmei khou tei key kamei tuang. Ana mi tuang chithi hei aniu rui na verse 1 de pamei kang khou, the elder twna hylouna bammei hei, zaucminna zauc keymei kang khou elder hei interpretation kanei e. Tau aniu tuang local church khou sinna bammei tuang elder le Bible khou sinna bammei tuang elder hei meaning hei bai tap tap e. Bible khou elder twmei tuang bam hei phu tow e ti ti thu pastor ta indicate sw tuang the. Bible khou hei pastor twna samei bam ni nai e, bishop twna samei bam ni nai e, elder twna samei bam ni nai e. Mi hei phuamling tuang ganvsu ganvthau twna samei kan khou hei tingkum ta zauh mana, phuamling tuang pastor, deacon, mei hei elder hei khou tei tat re. Kumna tau aniu tuang local church nunc khou, aniu tuang phuamling nunc khou sinsw bammei tuang elder rui na tabui cho tu thei, tingkum khou ganvthaumei nunc ti hei ganvsu ganvthau the twna phuamling tuang elder the twna aniu rui sinswna bammei tuang e. Bible khou ruina katuang designation ta indicate sw e. Kumna taw aniu tuang church nunc khou kadai sana Ruangmei tuang church khou sinsw bammei elders ruina tingkum ta indicate swmei tuang e. Na mi hei tabui zaeng khou rui John ruina karana kati hei elder twmei sinsw tuang cho, apostle phaan twmei kang khou hei Poubauhmei Jisu Khrista thei tatna bammei ganv khou, gaanv ruhna kanei ta kapahmei ganv khou, apostle twna sinswmei ganv ni nai gay thangc disciples twna sinsw e, Jisu ziap twna sinsw e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista theiclouna ringcthau dat kamei tuang tang e thu, apostle swmei, latdiu tatmei twmei hei gayna sinsw thau dat the. Kumlana, running patmei Jisu Khrista ta lwmloumei, apostle nunc rui dinc bammei tuang para khou rui lwmloumei nunc tei hei disciples twna, ziap nunc twna kaw kahow datna guang khwan e. Kumna aniu tuang church hei tingkum khou mit mit mitna gay kumei kang khou, apostle tuang title nunc hei mit mit mitna maan guang lana, pastor tuang title hei, phuamling tuang ganvsu ganvthau twna sa bammei, elders tuang, bishop tuang title hei sin kahow khit khit khitna gut datmei khou tei, John ni twna taw sa bammei tuang, mei tuang Second John hyloumeipu hei, ziap pang khou kapanty tingsaeng liangna guang kamei ziap. Sei hei kamei apostle khat swna guangmei khou, church tuang leadership role hei guangna lamei ganv khou, pastor tuang role hei kamei thauna laalou lana tat guang bi zaeng khou ruina, elders twmei karana kata kamei ruina dinc laki, the elders to the lady chosen by God and to her children whom I love in the truth. Chumhmei khou ai rui zianna bammei ntumeipui, Ravguangc rui kapah paloumei tumeipui khatni nang na nunc khou mi tuang tadin hei chithi ai rui hy tu e twna address swmei tuang Bible bam ti patowmei kang khou mi hei John ruina hymei tuang e, thow khang hy tuang, ntumeipui khang hy tuang e. Kum bi zaeng rui tumeipui ta kamei rui ti kang khang importance lana hy tuang tu the. Mipui hei kakai hei lan palou lana, mi kai khou tei, kakai khou tei phuamling guang kariu lana, phuamlingmei guay guang kariu lana, Ravguangc ta thuanc kuna bammei, church, house church establish swlouna bammei pui khat sw ta bi zaeng khou ruina hy tuang khang e twna opinion hei scholars nunc rui tii the. Kummei ki than tiak thiakna nai bammei thu, tumei khatni kana nunc khou hy kamei tuang chithi e. Ai mpeyna interest nai the mi hei patowmei kang khou. Kumna mi tuang latrik hymei hei AD riak chanei khou rui phay khat lungc khou hei ganv khou the twmei than tiak thiak ngam mak sini, 70 to 100 AD lungc khou mi tuang chithi hei hy khang e twna sa e. Kumna mi tuang Second John hei aniu pa lana study sw keymei kang khou, aniu tuang lungning khou, lwmmei tuang panty khou, Jisu ta laalouna Christian twmei tuang zanc puak phungc lana bam bammei aniu khang katiu daina katiuloumei tuang Bible bam akhat sw e. Kumna mi tuang Bible bam hei pamenna pa keymei kang khou hei, verse 1 to 4 ti zaumei kang khou, walk in the truth, chumhmei khou tei tatna lungc o, chumhmei khou tei nangniw lungclou o twna katiuloumei tuang Bible bam swna pa palou pi zaeng khou ruina katuang outline khou hy paloumei tuang title hei Walk in the Truth twmei hei verse 1 khou ruina 4 phou tei asei hei aniu zauc rey tang the. Chumhmei khou tat o. Mi tuang verse 1 khou rui 4 hei aniu rui zaucmenna pa key e tu thei, kalang kanei pat e, mi kiu thu tabui cho ti thei, number 1 khou experience of walking in the truth. Lwmmei, chumhmei khou nang tatna lungc bammei tuang experience, nang khou chumhmei panty khou lungcloumei zaeng khou ruina nang khou laatow kamei tei tabui cho twmei. Chumhmei khou nang lungclou pi zaeng khou rui nang khou laatow kamei tei tabui cho twmei experience khat hei how patmei tuang puat khou hei nai number 1 khou. Number 2 khou, encouragement of seeing others walk in the truth. Arana ramh makna meic baihmei nunc ni chumhmei tuang chaeng khou tei lwmlouna tat bammei tei howmei kang khou, mi tei ruina zaenggaymei tiimei, lungning katiu thauloumei akhat laatowmei twmei primary lesson kanei, thukmei tuang para kanei hei verse 1 to 4 khou tei aniu rui zauc e tu thei how e. Kumna reyliangmei swan aniu zauc nimei hei experience of walking in the truth hei aniu rui pamenna pa keymei kang khou latthan khat guangmei tabui cho ti thei, what is the truth twmei thei, chumhmei kiu tabui cho twmei tuang latthan akhatna thu aniu khou mi hei guang mak tuang ramh mak ge. Tau rui aniu zauc nimei tuang chumhmei twna sa bammei tabui cho ti thei, nang lat chumhmei samei ta samei tuang ramh e. Tau verse 1 to 4 khou hylouna nai bammei tuang chumhmei indicate swmei hei aniu Ruanglat khou ni palou kan the kummei ki English khou. Second John tuang verse 1 to 4 tei aniu pa zauc khou, akhat khou rui padeih nganvna ti pa keymei kang khou, the elder to the lady chosen by God and to her children whom I love in the truth. Reyliangmei tuang truth tei khou ti nai the. And nor I only, but also all who know the truth. Kanei the. Because of the truth, kathumh the, which live in us and will be with us forever. Grace, mercy, and peace from God the Father and from Jesus Christ, the Father's Son, will be with us in truth and love. Padeih the. It has given me great joy to find some of your children walking in the truth, just as the Father commanded us. Pangu the. Verse hei pangu na de, kalang pangu na de, kummei ki, padeih na de, kummei ki khou tei, nchumhmei twmei tuang latkaeng hei pangu kazauh e. Mi tuang nchumhmei twmei tuang latkaeng pangu kazauhna bammei, mi khou John rui na mipui khou tithay nina bammei, nchumhmei tw bammei tabui cho twmei kang khou, ai rui na latchang sana bammei tuang nchumhmei ta dincmei tuang ramh mak bam khwan e. Kummei ki khou dincna bammei kaling sa rui thu, what is the truth twmei phaan khang, who is the truth tw tei than chui ni tuang e. Nchumhmei ki thow cho tw tei than chui ni tuang e. Kummei ki John 18 tuang 38 khou, John 18 tuang 38 khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta guangc Pilat rui na than kamei tuang lat e. Kamei rui latzan swna bammei ganv khou, Jisu ta kahu khou tidinglou lana, kamei rui latzan swna tat keymei ganv khou Poubauhmei Ravguangc rui kakhou mandawna sa key kamei tei nchumhmei twmei tuang latkaeng tei pan patmei ta kamei chu rap twmei ganv khou, Pilat rui na Poubauhmei Jisu khou than kamei hei, what is the truth? Nchumhmei ki tabui cho twna kamei rui than kamei tuang e. Mei ki tei Poubauhmei Jisu sadaw kam mak ge, kummei ki nang nchumhmei ki tabui cho salou o twna than kamei tuang puat e. Sei hei ni twna mi tuang question hei aniu than kaluai da khou, nchumhmei kiu tabui cho? Ai zaeng khat latchang sana sei lathuan nchumhmei salou twna, ai nchumhmei maansei kiu sw dai. Dula nungc ai latchang sana nchumhmei lat sa twna ai nchumhmei maansei kiu sw dai. Aniu tuang panty khou nchumh tan tan ngam mak ge. Kaganv kaganv khou aniu hei laanna lung e. Zaeng khat pathuak nchumh masamei lat nai e. Kummei ki kalung thangc atuang intention tei tu laan bam khwanmei mpeyna nai e. Lat tu latchang sa e, kummei ki zianmei maekmei tuang latchang sa e. Heikummei tuang kaganv hei aniu ariuna guang de. Kummei ki taw Bible khou hylouna nai bammei tuang nchumhmei hei tu, tabui tuang lat, tabui ta sa tuang cho tw ti thu, mi tuang nchumhmei tu thu, maansei ta, mi tuang nchumhmei tu thu lat ramh mana Ravguangc ta sawmei tuang nchumhmei tei bam khwan e. Kummei zaeng rui nchumhmei hei tabui cho, what is the truth twmei kang khou, truth is the foundational principle of Christianity. Aniu tuang Christian tw bammei, Christianity tw bammei establish swmei hei tabui khou rui na aniu tuang phayding swna kahow thau tuang cho. Aniu Christian panty kahow thaumei hei, ai rui Jisu ta lwmlou pui zaeng rui kahow tuang e twmei hei, aniu kaganv kaganv khou mi tuang latkaeng e sa e. Ai sei ringcsuangmei panty laatowmei hei atuang faith paan khou rui na ringcsuangmei panty laatow tuang the twmei aniu sa e. Okay, nang tuang response ta, nang Jisu ta lwmlou pui zaeng khou rui nang ringcsuangmei panty laatow tuang the. Kummei ki Christian twmei, Jisu ta lwmlouna, paap kuakmei laatowna, tingkauh tat nimei tuang bangbi ti thu khou ti ramh mak ge. Christian tuang kabangbi swmei, kadun swmei tiangdai ling keylou kamei, gospel tuang kadun swmei thu, Poubauhmei Jisu Khrista de na, Ravguangc de na. Ravguangc kamei guang lungclou pui paan khou rui, kamei Calvary Cross khou kamei theiclou pui paan khou rui na, ai rui lwm e, nang rui theicloumei akhang e twna ai lwm pla de. Jisu tei kamei keyloumei tu the, nchumhmei Ravguangc tei kamei khou kalun tei key niloumei tu the, nang tuang lwmmei tei tabui thangc rui patna, atuang lwmmei tei tabui thangc rui patna, ringh bam ki tabui thangc rui guangna. Nang rui na response sw bammei hei, talou reymei akhat nai e. Mi kiu thu tabui cho ti thei, ai hei nchumhmei Ravguangc e twna keyna dincloumei kanai tuang. Kummei zaeng khou rui nchumhmei twmei hei, aniu tuang foundation hei katuang principle hei Christian tuang kabangbi swna kahouhmei kadun swmei e. Kummei tu mi tuang nchumhmei thow cho ti thei, the triune God is the truth. Nchumhmei twna sa bammei hei kathumh rui akhatna swmei Ravguangc ta re, sei nchumhmei twna focus sw nimei hei. Taw tuang Second John study swmei kang khou, nang rui latchang samei, ai rui latchang sana nchumhmei lat samei khou tei focus swmei ramh mana, nchumhmei tw bammei ki thow ta sa tuang cho, tabui ta nchumhmei e twna sa tuang cho twbi ganv khou hei, kathumh rui akhatna swmei Ravguangc hei, nchumhmei Ravguangc e twmei hei, John rui na dincna bammei tuang e. Kummei ti thu khou zauclou nimei hei, Sumhmei Ravguangc twna, kathumh rui khatna sumhmei Ravguangc ki sumhmei Ravguangc e tw ti thu, kum nina twbi ganv khou, kum mathay tuang twmei ganv khou Deuteronomy, kariak latdanv 30, kaluaimei 32 tuang 4 khou kumna salou e. Ringhpouc hei tanmei gaekloumeipu e, kasaeng hei nthuih e khatni nzih e. Nang Ravguangc hei suai zat mak ge khatni nchumh e, nchumh nzihmei na tei kamei taan e. Mei tuang Deuteronomy 32 tuang 4 khou dincna bammei hei tabui cho tw thei, God the Father is the truth tw tuang e na. Sumhmei twna sa bammei hei thow cho tw thei Pu Ravguangc kiu, nchumhmei Ravguangc e twmei hei Deuteronomy 32 tuang 4 rui dinc e. Kakhou lanmei twmei khat san mak ge. Sumhmei Ravguangc kamei rui sumhmei na ti taan e, nzihmei na ti taan e twna dinc e. John 14 tuang 6 khou Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang baanv khou kamei rui aniu ta thuaklou khang kaimei ganv khou katuang panty tii palouna thuakloumei tuang taanv taan nimei tuang kaganv ti guang tang mak khou kamei rui chamgaymei dinc tana bammei kang khou Poubauhmei Jisu rui na meic guayna khou kau dauhloumei tabui cho tw thei, I am the way and the truth, salou e. Ai mi tuang Bible bam tei luai phou pa lak khe kummei ki, I am the truth. Ai hei sumhmei kiu e twna Poubauhmei Jisu rui salou na, I am the truth. Pilat rui na thanna bammei, What is the truth? twna thanmei kang khou Poubauhmei Jisu rui na lianna bammei, I am the truth. Sumhmei twmei kiu ai e twna Pilat khou kamei rui lian bam tuang e. Sa aniu meic guayna khou lian bam tuang e. I am the truth. Na Ravguangc hei ni sumhmei e. Reymei John 5 tuang 6 khou ni twna hylou bammei tei pa kei e tw thei kumna hylou bo twmei kang khou 5 tuang 6b tei na zauc cham zauc khou heikumna salou e. Because the Spirit is the truth twna khou ni hylou e. The Spirit is the truth. The Holy Spirit is the truth. Nthanmei Bumaengh kamei hei ni, Bumaengh Nthanmei Ravguangc kamei hei ni sumhmei e. Sumhmei tw bammei ki tabui cho? Thow twmei tuang kandih khou sumhmei naina, thow ti sumhmei naina twna zauc guang bi kang khou meic ganv khatna sini sumhmei mak ge. Sumhmei twmei kiu Pu Ravguangc na de, Na Ravguangc na de, Bumaengh Nthanmei Ravguangc na de, Ravguangc tuang latkaeng na de. Kathumh rui khatna swmei Ravguangc tei nchumhmei Ravguangc e twmei Bible rui na dinc the. John 8 tuang 32, John 8 tuang 32 khou hylou datmei tei pa keymei kang khou, mi tuang sumhmei tei rui na nangniw ta ri palou puni, ning swmei tiilou puni twna salou e. This truth will set us free from the bondage of sin. Theihmei khatni pangap rui na karak binna bammei khou tei latchang samei tuang sumhmei tei rui na aniu ta thuak palou tu ram e. Kummei ki, Pu Ravguangc sumhmei Ravguangc swna bammei, Na Ravguangc sumhmei Ravguangc swna bammei, Bumaengh Nthanmei sumhmei Ravguangc swna bammei, mi kathumhmei rui na aniu ta ri pat tuang de. Aniu ta mi tuang bondage sw tei rui na patlou tuang the. Sumhmei Ravguangc ta sei hei aniu lwmlouna kalumna bammei tuang. Mi tuang Ravguangc ti hei kaganv kathuicna aniu experience swna bam khang sumhmei khou ti tat khang kage nai. Hei zaeng khou rui na walk in the truth twmei kang khou, sumhmei khou tat ro twmei kang khou, tau Second John khou dincna bammei, indicate swna bammei, latchang sana lungc o twna samei tuang ra makmei. Kummei ki Khrista khou nang lungclou o, sumhmei Ravguangc khou nang lungclou o twna dincmei tuang e. Mei tuang experience, sumhmei khou lungcloumei khou experience nai the. Mi tuang experience khou hei point kathumhna hei, sumhmei Ravguangc di kiu laalou pi ganv khou tabui tuang experience sw bo twmei point kathumhmei reymei swna zauc rey khou, aniu mi khang verse 3 khou ti zauc e tu thei, Grace, mercy and peace from God the Father and from Jesus Christ, the Father's Son, will be with us in truth and love. Pu Ravguangc khatni Na Ravguangc ta laaloumei khatni lwmloumei kakhou tei sumhmei, kakhou tei mi tuang zauzian akhatni nzianloumei, chuzaenghmei tei guanglou pan the twmei hei dinclouna, mi tei nang khang tiilou rap puni the twmei dinclouna bammei tei how e. Kum tu tu grace rui indicate swmei tabui cho twmei ai kathay the. Grace, Pu Ravguangc khou rui, Na Ravguangc khou rui guang punimei tuang, mi tei laatow pui zaeng khou rui, mi tuang sumhmei kha tu lungclou pui zaeng khou rui ai ariu bammei ki tabui cho tw ti thu, because of the truth I experience, face sw bammei kiu, laatow bammei ki tabui cho tw thei, number one khou zauzian e. Ravguangc tuang zauzian ta sumhmei ta kalun thay bi ganv khou Ravguangc tuang zauzian ta ai laatow the. Ravguangc tuang favor ta ai laatow the. Ai laa bam khang biu mak ge kummei ki akhang kage naimei tei kamei rui tiilou e. Ravguangc tuang zauzian aniu laa khang biu mak ge, Kummei ki kage nai pi zaeng khou Ravguangc rui mi tuang zauzian tei aniu khou tiilou. Sa aniu khou guang dungcna bammei, taanv bammei, sa bammei, aniu tuang Christian panty kaguay hei Ravguangc tuang zauzian khou na rui ni sei kalung khou guangna bam. Zauzian lungc khou sei aniu lungcna bam nung. Mi tuang zauzian tei kalun thay nimei le, laatowna mi tuang zauzian ram gay tei kalun thay nimei ki Poubauhmei Jisu Khrista, nchumhmei Ravguangc tei kalun thay pi zaeng na khou rui na aniu phang kan de. Zaeng na khat tin khat pu, thei kei pi za the. Thei e ki thei suang mana han guang na pi za. Kamei thei kei pi kang khou hei kamei tingkauh guang the tu e. Tingkauh guang pi ki, tingkauh thang hei, tingkauh tuang raengkat khou baanchara daihmei khat rui ding bam tu. Mi tuang baanchara rui na kakhou samei hei kum cho tu the. Nang mi tuang tingkauh guangcdic khou gut ni e tu the thu, nang kandih mbaanv khou lungclou bui ganv khou, nang rui lungclou kummei tuang gaymei tuang lulung guay khou tei rui na mark phay khat hei, charuk phay khat hei nang mark phay khat score sw pi ganv khou rui na, nang gut khang de twna sa the tu e. Kummei gangmei pu rui sa the, gay the kum di thu. Kummei thiak khou rui ai mark score swna twpui ganv khou nang khou ai rui lat than puni, nang daw pi thei layna ai rui nang khou mark tii dat puni. Gay the nuh the twna meipu hei, mi tuang tingkauh tuang raengkat khou ding pi za the. Khou hei kamei rui na sa pat the tu e, gaymei tuang taanv khat ai sa patlou rey puni the. Sa pat tho, gaymei taanv khat salou rey puni the. Ai anow ta kaw the, kumna anow kawna ana guay le lungc bammei tingkum ringu the. Ai meic baihmei ganv khatna ta sana zauc lana, amik khou rui na alungning khou rui be pat tuang khat sanmei ge, ai anow ta kawna, katana zianna, ana guay tana zianna lungc bammei tingkum ringu lungclou e twna samei ganv khou baanchara khat asa pui hak ding the. Gay hak ding the, kummei maansei sidau kan raw de mark kathumh tii the the. Guangmei Ravguangc, tingkum ringu hei kumna lwmnuhmei khou lungcloumei khou mark kathumh na khang di na, kathumh na khang de. Gay the. Kalungning kalayna tu katuak thau pi za the, kalam thu phay khat tang khang e kumna cho twna. Kaneimei khou sa ra the tu e, gay the, akhat ai salou dat ni the. Ai atuang tingkum tamruh ha church khou ai leader sw lana, ai gaymei tuang taanv ta lana ai kumna ministry khou involve sw lana kalum huayneymei khou ai gut lana tingkum tamruh hei lungclou the twna sa the. Sat chui the, mpeyna gay hak ding e, mark kanei tii ni tu the. Hei kiu kaneina khang dai khou ta hap dat nuh mak dai tu khou, hap dat nuh mak khe twmei ganv khou ai lungcsi lungcroumei guay khang adaeng khou guang pi ganv khou titu tizang lana ai siamruai swna lungc e twna samei ganv khou, gay hak e, nang rui taloumei taanv ta ai mpeyna appreciate sw e. Mi khang tei ai mark khat tii ni twmei ganv khou kamei rui score sw bammei mark charuk na the. Baihmei thu twmei ganv khou ai baihmei khat sa mak ge. Mi tuang tingkauh kiu ai mark phay khat score swna gut khou tu the thu ai biu mak ding e. Khou gut khou tu the thu Ravguangc zauzian na rui gut khang ding e twna mi tuang taw hei ravchap kanmeipu tei rui sa daw the, baanchara tei rui gay the. Taw nang kei dat tho, kandih thangc tei nang han kei dat tho, nang pum khou tei gutlou dat lana nang taanv nimei duan guay tei ganv sa taanv dat tho, nang tuang panty zay saeng palou the. Tingkauh gut khang de tu ti thu, mark score swna gut khou tu ti thu ai ngam ni tw mak ding e. Ai rui score swmei hei charuk na de. Ai khou gut khou tu ti Ravguangc zauzian paan khou rui gutmei ram khou thu ai gut ngam ni tw mak ge twna sa daw e tu. Khou guang dungcna bammei aniu mei guayna, kata tak aniu gaymei taanv khat khat talou the aniu tuang lungning khou neihlamei khat khat guang e. Salon hei home visit swna, Noney tuang OC, aniu tuang church member swna bammei za, thang Silung kai apou tuang kapu the ki kazanc sa pat the pou, kulou gay mak kha, thang tini kazanc bam lam tu ni sa palouna khou tei guangna visit swlou kai da khou, bike khou, aniu Bishnupur line di kai da tu zaeng khou rui na bike khou dungc ta bammei kiu, hu khou nkhat kaganv rui bike thau the, kanow rui thei khou dungc na ngana hei pam phay lana kai hei alau hak de, kaneimei dungc lana puan ni phit phit na bike tei thau ran si thau bam the. Mei thau lan twna aniu ganv thumhmei kathai ngal lana, thau kai lana, tau zaeng tiang tang dai ni khou gari kham kai lana tui thang ta khang cho, kum thang cho tw ganv khou thang Bishnupur kai khang de ram den sa gay the, gu dungc tho ngana ryanra khang the ram the na, ryanra de ki tang kanow tei gu dungc tho kai the. Alungning khan bammei hei, I have done something good. Ravguangc rui list lou khang the twna lungning khan bam tei ni. Bishnupur line khou bike khou dungc ngana pam ta bammei ta, church tuang gari khou ti dungc lung kaimei khou hei akhang ni saek thu nai pan the, Chaizang khang saek nai pan the, aniu tuang office assistant Paul khang saek nai pan the, hei ru khou gari phungc patlouna bammei aniu tuang Centre Church khang ni aniu tuang Sarungling nai pan the twna phu tu bam khwan e ki thu, mi tuang Bible bam pamei na pa kai pw ki, Ravguangc guangcdic gut nimei hei, mi tei phungcloupui paan khou rui ramh mak bam pa de. Taanv gaymei talou bam khou, it's all by the grace of God. Ramh kaguayna hei Ravguangc tuang zauzian khou rui de. Tingkauh gut khou tu ti thu, Ravguangc tuang zauzian khou rui. Nchumhmei Ravguangc ta kalun thay rap tu pi ganv khou, nchumhmei Ravguangc rui laatowmei aniu rui experience sw reymei hei zauzian ni na Poubauhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Ai phangbiu mak ding e, kummei akhang kage naimei tei nang mei kan tiilou e. Kaneimei khou, Aniu zaucminna zauc kaimei ganv khou verse 3 tei pakalui dar thei, grace, mercy. Nzianloumei, nchumhmei Ravguangc ta kalun thay rapmei ganv khou nzianloumei laa tow e. Mercy twna sa bammei nzianmei khou tabui nai bo tu thei, Ravguangc tuang kuakloumei hei nzianloumei khou nai. Ravguangc rui nang ta ai nzian e twna samei ganv khou, nang ta kuakloumei tei nai kan e. Dihkha kakhameipu le, tau sa bammei tuang, Phariseesmeipu rui na Poubauhmei Ravguangc ma khou guangna kalum huayney kamei khou tei, dihkha kakhameipu rui kangaeng hiuna Ravguangc khou kamei rui zaenghuay kamei tei, Have mercy upon me, O Lord. Ata zauc nzianlou ro, ata zauc nzianlou na ro twmei kauh puni. Mi tuang zauc nzianloumei khou tei mipu tuang paap kuakloumei tei laa tow e. Sei aniu khou guang dungcna bammei aniu mpeyna aniu tuang panty khou laanv mak tuang khat samei. Khwang suina padeih naimei khou hei taanv rui laanv mak bam sa lungning rui laanv tuang, lat rui laanv tuang, mik rui laanv tuang, muang rui laanv tuang, baanv rui laanv tuang, phay rui baanv tuang, laanv tuang, aniu tuang panty khou laanvmei hei kaganv kathuicna Ravguangc hu khou phay suina lung tuang. Kummei ki Poubauhmei Ravguangc hei nzianmei rui padikmei Ravguangc sw la pi zaeng aniu tuang paap tei kuaklou tan tanna guang tuang. Kadak dak thu ai kakhan e. Aniu tuang paap Poubauhmei Ravguangc rui kuaklou tang the ki, mi tuang paap ta aniu kakhanna bam bam tuang. Tiki Ravguangc rui thu kuaklou tang bam tuang. Poubauhmei Ravguangc rui thu nang paap tei kuaklou the twna kuaklou kan tuang tiki, aniu rui mi tuang paap ta ning pat dat rap, ning pat dat rapna bammei, achin kumna aniu khou scar nai kumna, aniu rui mi tuang paap ta ningtowna bammei tuang kaganv mpeyna nai. Sei Poubauhmei Ravguangc, Poubauhmei, ata nzianlou na ro, apaap guay kuaklou na ro na tigut kan e thei, mi tuang kuakloumei tei maansei nana tuang kuakloumei le Ravguangc tuang kuakloumei hei khat sana cham mak ge. Maansei nana rui kuakloumei thu taw kuaklou bam sini tingkum kathumh tang discuss sw pat dat khou nai e, kaphian pat dat khou nai e. Ravguangc thu aniu tuang paap kuaklou kan the tu thei, aniu rui ningtow pat datna mi tuang paap ti tho twna samei ganv khou Ravguangc discuss sw dat ni ni twramei. Kalam thu ai rui kuaklou the twna kuaklou kamei tuang paap tei khou phungc kaluai pat dat khang Ravguangc rui khat sina mak. Ai rui pum kuak kuak the tu ti kuak the tu tuang dena Ravguangc tuang zauzian laatowmei, kuakloumei laatowmei. Zaeng ni khat kakaina pu nai nai pi da the. Kanow hei meic gay tuang, kalung puam bam thay mak tuang rey rey tuang, kaganv hei kalung puam si tuang, ramh zizi mak khou rui phing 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 tuang. Akhou nimei zat tei nai, kadak dak thu ai ni phing de. Dak dak thu ramh zi mak khou, lungpuam pat de kum twna kaibang pei rui sa e. Nang ni gay thu gay si de ki kadak dak leiling twmei nai twna sa e. Ramh thu bammei la khou leiling tw kani tei ramh kha phian tapmei, sinsw nuh makmei ramh khou ot tamei ta sa tuang the. Mei salou ta nangniw experience swmei ki pastor lungpuam si ni sa bam da pramei de. Lungpuam thu control khou lou de, under control khou bam de. Kumna akhou ni mi tuang nature ti nai de. Mi kaina pu nai khou ni mi tuang nature ti nai pi za de. Kaganv hei kalungpuam tanna be re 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 thau e ki kanow e lat sa makna kumna kanei agay rap tu ti, kaganv hei phulou rap tu ti, gut rap ma washroom khou toilet khou gut lana kumut ti siang rap ta kana ta. Mei kamei kakhan da twna tingkum pungu taruk lungc kariu guang the. Kum tu ai rui na phut rap tu ti kamei dawmei phaan khang gutna kumut siang rap bammei, toilet siang rap bammei kum cho twna zaengna khat thu neihla kanei zianna bam bi ganv khou, bungpui le hei nang khou khatna phan ni. Kumna cho, ai rui nang ta phutna hei san aning maengna lungpuam lang namei twn san puamna guang de ki. Nang riak khat san sw makna, nang gutna thang e toilet siang rap bam kum tuang cho na sa de ki. Atuang lungpuam ta ai dawna anei agay bam namei tei toilet gu siang rap tei akhang sw twna kim rim rimmei latkei the, laatow e sa the zayna. As, sarin nemei ki mu ni. Ai lungpuammei le nang lungpuammei le toilet siangmei hei pey khena de sw kummei tuang na si nai cho. Thanna salou, toilet khou nang gu siang khou nang khou pianmei laatow e bammei khou kum cho the the. Bungpu nang ata phut rap, ai dawna alungpuam ni the. Ai khaenglou lana gutna alungpuam guay tei kumut khou bun ganlou ngam tuang the. Kumna kumut siang bammei brush tei nang tuang brush rui sa e twna. Kumut siang bammei brush tei nang tuang brush de twna sa e twna. Maansei tuang kuakloumei khung kham mak kum tuang, khum khang mak tuang, riak sw mak tuang, kalung thangc thu nai tuang, cha cha tw tuang, kadaw chamei zauc puni tw tuang, sa bam kandiu twna thu sa tuang, tiki gut dari ti thang hei alungning khou ramh khat tu nai tuang, kuaklou tu kum tuang, kuaklou ngam mak tuang, aniu tuang Christian tuang panty khou taw lungcna bammei khou Ravguangc thu mei ti ramh e. Poubauhmei Ravguangc, nchumhmei Ravguangc nang ding e ni twna laalou rap twmei kang khou, nang ta ai lwm the twna nchumhmei Ravguangc khou gulou rap twmei kang khou, Ravguangc thu kuak the tw thei, kalung sing thana aniu ta kuaklou tuang. kuak pary thut maan than tiaklouna, nang le ai hei paap taanv makmei maansei ta kumna Ravguangc rui aniu ta zauclou tuang de. Mi tuang kuakloumei tei, nchumhmei Ravguangc khou ruina aniu experience laatow e. Kathumhmei khou, nchumhmei Ravguangc khou lwmloumei, laaloumei zaeng khou rui laatowmei chuzaenghmei. Chuzaenghmei hei tu cho tei the. Kaganvna khat khou Ravguangc ta laalou mak khou, Romans chapter 5 tei aniu pak key ti the. Poubauhmei Ravguangc ta laalou mak khou, nchumhmei Ravguangc ta kalun thay mak khou thu Ravguangc le aniu hei how thauna, adauna bammei maansei de tw the. Aniu hei Ravguangc tuang zauczihmei nunc de tw the. Kummei ki Ravguangc, nchumhmei Ravguangc ta kalun thayna laalou rap twmei ganv khou hei, Ravguangc tuang chuzaenghmei, peace of God tei aniu lungning khou gutlou the. Ravguangc tuang chuzaenghmei tei tii the. Mi tuang chuzaenghmei tei aniu gutpui ganv khou hei, peace with God tinai the. Ravguangc le twna aniu kakhou chuzaenghmei tinai the, fellowship tei nai the. Aniu hei Ravguangc le twna alam the, kariu the twmei hei peace ruina indicate sw e. Zaeng khat, alau khat hei Sunday school taliau ti bi zai. Kummei ki kapui rui kapu rui sualouna bung tat tu de, ai sualou pan the. Sunday school guang e tu the, oja rui rav kalumlou pan. Oja rui rav kalumlou tang e tu the. Oja ruina lu swan chamlou dat pan the. Lu swan chamlou e tang e tu the thu, Jisu khou nangniw ta introduce lou pan the. Jisu ta introduce lou pan the twna sa ti bi zai si. They will introduce you to Jesus twna sa ti bi zai na. English khou, nangniw ti hei Jisu khou introduce loumei ganv khat phang puni ti de tw rap tuang thu, ngana hei Jisu ta ariu ni bi zaeng khou ruina, tuang Sunday school tei guang bi za the. Sunday school guang na taw mu rav kalum kan the oja. Taw mu lu swan dat the twna ta kaimei khou tei Bible pri raloumei ta kapui thu indicate swna sa bam tuang e ki. Mei na tei kakhanhmei thu, ai Jisu ta lulialouna the, Jisu khou gut the, nangniw guayna introduce sw khou twna swmei za tei sw puni twna kamei kakhanhmei tei Bible pri ra nganvlouna tat rap bi ganv thu, kapui le kapu rui bung sei tuang Sunday school kakum bo tu, ama nang samei tei thu tu thu de ki, kaguayna thu thui thik twmei nsa twna kum cho tiki, ama oja rui rav kalum puni sam tei kalum the, ama lu swan puni sam tei swan the, kummei ki Jisu thu bam ki. Jisu thu bammei kumna introduce sw towmei twna sana guang de re twna. Mi tuang pri hei ai pa towmei ganv khou alungning khou kakhanh patmei tu cho tu the, aniu tuang fellowship ha, aniu tuang guang kariumei, lwmloumei nunc guang kariumei hei Bible khou hylouna naimei azanc khou nangniw ganv khat ganeina sini guang kariu kanei the, ai khou ti bam the twna sa bammei tuang Bible bam kiu chang chang aniu tuang fellowship khou, aniu tuang kariumei khou Jisu bam di cho, Jisu kazauh di cho twmei hei sei aniu guay kathan kaluai dat khang kage nai. Nchumhmei Ravguangc ta kalun thay rap twmei ganv khou nang le ai rui experience swmei hei Ravguangc tuang zianloumei ta experience sw the. Nchumhmei Ravguangc ta kalun thay rap twmei ganv khou aniu rui experience swmei hei Ravguangc tuang zianloumei, akhatni kuakloumei ta experience sw the. Nchumhmei Ravguangc ta kalun thaymei ganv khou hei Poubauhmei Ravguangc le twna maniatna akhatna swmei tuang panty khou tei sei aniu lungc tow the. Sei aniu mi kumhmei tuang panty khou kiu, Ravguangc le twna kalou khou khwanna lungc bam di cho twmei hei aniu zauc dan kage nai. Kaneimei khou, encouragement of seeing others walking in the truth. Nchumhmei khou meic baihmei nunc ruina tatna bammei ta howmei ganv khou John rui sa kamei kata tiineihlalou e, kazaeng gay e. Kamei rui saloumei tuang latkaeng e kum salou e, It has given me great joy to find some of your children walking in the truth. Nang na nunc ha nchumhmei khou tatna bam e twmei tei chu pi ganv khou, ai thaymei ganv khou, alungning hei neihlamei ruina padik e twna John ruina sa e. Mi hei aniu khou nai. Akhang suang meic ganv khat rui ravchaptat chuyna bam pi ganv khou hei nangniw khou neihlamei pat ta, nang khang suang swchuimeina bammei maansei nunc ta how pi ganv khou neihlamei pat ta, ravchaptatmei panty khou lungclou pi ganv khou nang lungning neihlamei pat dai ramh mana kalakmei rui gay bam tw ni, ego hurt sw bam tw ni, kum bam tw sei aniu mei zauc kaluai dang kian nai. John rui thu twmei tuang chithi hymei ganv khou, as, twmei pui le, nang na nunc ni nchumhmei khou tat bammei twmei tei ai chu the, ai thay the, mi ata peyna tiineihlalou thi de twna sa e. John ni tabui thangc ruina mi guang tuang cho, mi tuang encouragement na. John khou guangmei ki tabui khou rui guang tuang cho twmei ganv khou, number one khou, command of God khou, Ravguangc tuang latdanv khou tei kaniw lungclou tuang, just as the Father commanded us. Aniu guay ta nchumhmei khou lungc dik twna, nchumhmei Ravguangc khou tat gutlouna zuang kumlouna, Ravguangc rui chwnmei khou tei tatna, lwmmei panty khou tei tatna lungc de twna aniu khou command swloumei khou tei kalam thu, tabui sw bo tu the, ai bam bam bi ganv khou khang suang, tapat dat bi ganv khou gay bam e tu ti thu, atuang lingc keyloumei tuang bumaengh tuang thu tei kamaan, kabuan thau pat the twmei hei indicate sw bi zaeng khou rui, dinc bi zaeng khou rui, ai neih lai, ai bam datmei ke nuh mak khe tw e tw di thu, ata na zaucna bam tuang di ke, Ravguangc zauc zauc tuang ram mak khe twmei alungning khou guang e twna ai pary raclou e. Sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna, aniu lwmloumei maansei khat, aniu rui thayna bammei maansei khat, lunghlaic puanc than dat lana kamei hei Ravguangc tuang lwmloumei dinc bammei tuang command bang khou lungcsuina lungc bammei ta how e tw thei, aniu guay neihla khang kage nai, aniu zaeng gay khang kage nai. O, kamei tuang rianloumei lungc tei lungcna tat bam ning the. Charin phi ram gay e twna Ravguangc ta thuanc ku bam kage nai. Aniu ego hurt sw khang khat cha mak ge. Ana lamhian de ki meic rammei na tu latpiuna bam e tw di, Poubauhmei Ravguangc zanc khou thuanc ku e. Ana ta nimei na tei kumna lat tipiulou o twna ravkaloumei katui tuang kai tuang naina. Aniu nac nunc ni gay mak khe, kumna gang khang khat nac nunc ni gay bam ram kang pat dat lamei rammei rui, asmei na tei thu gay ding ne twna sa rammei kang aniu tuang lungning khou dat dak patmei hei, gay thu gay bam nuh de, kimei na ta ni ni, makai sa thu sa bammei de, biang dap phey phey de tu e, ni, layna, sa kasilou nimei tuang, aniu tuang culture khou, mei tuang aniu tuang thiak khou guang tuang se. John thu, nang na nunc ravchaptatmei panty khou lungclou bammei ta howna, chumhmei panty khou taw bammei ta howna, ai thuanc ku the. Neihlamei ta, kamei rui lian e. Number 2 khou, concern. Tabui thangc rui mi tuang encouragement ti guang tuang cho tu the. Kala sa rey kamei, the elder twna karana kata tinna bammei John. Kamei phuamling tuang ganv thau khat swna, kamei hei mipui kai khou bam bammei kana nunc le mipui nunc tei kum bam pa cho twmei thay ni pi zaeng rui concern naina, kamei hei inquire sw thena, kamei hei mi tei tarina kum bamna cho twna than the, nu ning the. Kum pi zaeng rui mi kai tei kum bam de, mi kai tei gay bam de twna sa bi ganv khou hei, mi tuang concern tei rui na, mi tuang kadanmei tei rui kata encourage ti swlou tuang. Kakhou tei pastor tuang lungning khat nai tuang. Sa aniu tuang kandih khou pastor hei maansei peyna nai de. Kummei ki pastor nunc tuang subject swna ni sei aniu tat kei de. Aniu tuang Bible college khou tat keina bammei khou subject hei pastoral care and counselling. Pastoral care and counselling khou MTh nai de. MTh, Master of Theology in Pastoral Care and Counselling twna tingkum kanei hei MTh se pastor tuang duan counselling, caring damei khou gut tuang. Kummei ki pastor peyna hei sei hei Bible college khou palan pastor sw bammei ki concern makmei pastor peyna nai. Tui sw twna nang tuang zauc kummei sei hei nuina bammei hei nui mak bam tuang. Tui sw twna nang kum luan khou how gay mak kum nang khang guay gat gay bammei kum twna twmei concern naina, mi kai tei kumna chu swluan hei ravkai guang mak ge, mi kai tei kumna chu sei kumna chu twna, mei tuang concern pat ngam makmei Christian tuang leaders nunc sei aniu khou mak tuang nai, mak tuang ramei ni se. Aniu khou mei kumhmei pat makmei leaders nunc sei hei aniu khou peyna nai e. John hei mi tuang concern nai tuang. Kumna kamei rui na mi tuang concern naimei hei kum cho tu kamei inquire sw tuang. Kamei kathay tuang, kum bam tu, kum bam tu, kum bam tu. Nang na nunc tuang panty di kum bam tu, ntumeipui nang tuang panty kum bam tu, bumaengh panty kum bam tu twna. Mei tuang inquiry peyna darkar nai tuang se aniu tuang church nunc tuang. Mei khou tei ai kum e twna sa pat pi ganv khou, kaniw ta Ravguangc tuang feeding titi lana, spiritual feeding titi lana kaniw ta zay thau khang peyna kena. Ta Paul, a John hei mi tuang concern ti nai la tuang tu, as ai neihla ti de, nangniw lam khou ai kadanna concern naina zauc tiki, nangniw tuang gaymei tei peyna chuna ai Ravguangc ta thuanc ku the. John rui hina bam tuang se. Sei aniu khou guang duangna bammei Christianmei guay, aniu meic guayna bumaengh panty luan khou sensitive sw peyna nai. Aniu hei kandih tuang luan khou, social tuang luan khou aniu sensitive peyna sw tuang. Tabui zaeng khou rui kamei ata mei nung twmei la sa tuang, aniu tuang lungning khou ni. Dui sw twna sei kalam mak ge kamei ta kei lana, lat khat sansa mana ata zauc riulou lana nuina kamei ta kam tu kum zaeng khou rui. Ni tuang lungning khou tei. Kanei rana dungc mak khou ai ta gut ra. Dui sw bi zaeng khou rui ai gut ti kamei kum dungc daeng ta tuang. Aniu khou mei kummei tuang sensitive swmei ulta khou sensitive sw lana, ata nungai mak tuang nai lana, ata pian mak tuang nai lana, ta gut tuang tiki. Bumaengh panty khou sensitive swmei rui kumna cho kamei salon hei, heikum bammei kumna cha. Salon hei neihla pa ngam makmei tuang riu how bam kumna cho. Salon hei kathiak kum bammei kumna cho, pumh khou ngam mak tuang nai lani, bumaengh panty khou suai tuang nai lani, tabui tuang pian makmei tuang nai lana twna. Concern naina, kahi tatmei hei, John khou nai khwan e. Mi khou tu rui na, kakhou encouragement ni guang tuang, kathaymei khou tu rui guang tuang. Kathumhmei khou, cares for the people, John hei. Chumna inquiry twna ram mak, meic nunc ta kadanmei khat hei nai e. Mei khou maansei rui na peyna ning kadatloumei, ning kadatloumei tuang area peyna nai e. Cares for the people twmei hei. Pastor nunc, leaders nunc, WhatsApp khou, tabui khou, kum bam tu, how are you doing, gay bam dai, kum bam dai, nang salon neihlana bam dai, kum dai twna. Kakhina bammei hei sei khou, Centre Church khou ni twna sei hei. Pui nunc, pu nunc, tuna nunc, gaanv nunc, ganvsw thau nunc. Ai mi tuang practice taw khouna guangna sw bammei taraumei. Atuang tingkum chui guangmei khou mi tuang kadanmei ti naina. Heikumna taw ni ai khou dungcna bammei. Peyna khou, mei tuang practice e. ai ngam bi kasang John kum ngam mak san thu, kadanmei khat tu thu amei nunc khang Ravguangc tiiloumei lauziu nunc ta ai kadan ni twmei akhou khat nai. Zaeng ni kha church khou kakai khou thu sa towlou ta mak ding the, kummei ki kadanmei ti hianzin lang dana tu khou ni. Kakai khou sumei nuhmei mpeyna nai bam ma, intercession tuang ganv khou church khou thau ding lana, hei kai tini kalumlou khou kakai khou kummei tuang tinmei mpeyna nai bam e, salon hei aniu Ravguangc khou hei nei ralou nai e twna saloumei guayna mass spoken prayer lung gutna kalumlou khou kalumlou tin si. Kakai ni dungc bam tuang kapu ni alungning kar khatmei rui neihlalou pung e thu khat nunc the piang pat ta tiki pastor mei ta khatna riu ni e sa the kum cho tiki kakai khang thu ni, kakai rui kalumlou o twna samei tha heikumna sarokmei za ti sw riu hei si. Hach, ai kum tuang sadaw ta khou tu ni alungning kadup dup dup thau sana, ai rui na gaymei biang khatna sw tuang e kummei zaeng cho tiki akai ta zauczih karaengmei mpeyna nai. Heikummei tuang leina leinungc tuang naw sw nuhmei tuang akai rui na kalumlou o twna offering ti request swmei tu thu meic pang khou kauclou ne, akai ti thay zihna bam nung de sei thay ngam de ke. Okay, atuang caring hei misunderstand sw tan suai ting the, mei thu fail sw ding the twna ai kakhatlou e. Kum zaeng rui na prayer request ni charurumei guangmei tei kumna chana kadada thu kadanmei nai ke thu, mei sw mak nuh makmei tuang kaganv khou tei kumna kau patna ni kalumna bammei tuang John khou encourage swmei khat guangmei hei kum cho tu the. Meic baihmei nunc chumhmei khou tatna bammei, Ravguangc lat piuna katuang latdanv piuna bammei ta howmei kang khou tat gutna bammei ta as Ravguangc nang ta thuanc ku e, ai neihla e. Katuang concern nai ni inquire swmei kang khou sw guangmei tei rui na kata tii neihlaloumei kha, kamei rui meic nunc ta zianna kadanloumei rui na kata tii neihlaloumei, mi tuang encouragement ni kakhou pang e. 2 John 1 to 4 khou hylouna naimei reyliangmei khou chumhmei khou tatmei khou kamei experience swmei kha, chumhmei khou tat bammei nunc ta zauclouna kalungning ta katiuloumei kha. Kummei tei sei aniu than namei ki, nang chumhmei ta kalun thay da, chumhmei twna sa bammei kiu nang kalun thay tha, chumhmei khou nang lungclou bam tha, chumhmei khou lungclouna taguangmei khou chang changna zaenggaymei tei nang khou phang bam de. Sei Poubauhmei Jisu Khrista ta kalum, kathumh rui khatna swmei Ravguangc, chumhmei Ravguangc e twna kata thu kalum bam tiki kalungning khou neihlamei khat cha nai ngam makmei, pianmei nai ngam makmei, Ravguangc ta thuanc kumei nai ngam makna chwn sw zaeng swna lungning khou ngaeng hiuna lungcna bammei mpeyna nai. Sei, have you ever experienced the joy of walking in the truth? Sei aniu mei khan kei dang ge nai kanei khamhliangmei khou, are you encouraged seeing others walk in the truth? Meic baihmei ravchaptatna gayna lungc bammei ta how pi ganv khou, mi tei rui na nangniw ta katiu thau di cho. 2 John tuang verse 1 khou rui 4 khou hylouna naimei tei pakeimei khatni kathaymei kang khou mi tuang para pa towmei kang chumh ning e Poubauhmei. Meic ganv khat rui na ravchaptat bammei ta howna ai neihla khang kage nai ding e. Kalingmei Ravguangc ta sei hei chumhmei Ravguangc ta ai kalun thayna, kalum lana ai chwn sw zaeng swna bam nuhmei e. Hei di gaymei, zauzian hei di gaymei, nzianloumei, hei di gaymei tuang fellowship laa tow lana tabui zaeng khang ai Ravguangc ta thuanc ku mak bam na mei. Sei guang bammei guay ni mi tei experience swna lungc khou twna Khrista zanc khou kariatloumei tuang the, suaihiam gayna laa tow sw di. Amen. Kariatloumei tuang the, suaihiam gayna laa tow sw di. Amen.